aike ndi mkazi wa malemu Soja Lucius Banda wowa ndi mayi Sunganani Banda. MalawiMusic.com. Nyimbo za chibadwa. Pamene wakayika nkhata tikonzekeretse ana Johnny, Laula, Benson komanso Mapiri. Sikundiwawa poti mtima wanga udakagunda koma mwandimanga zingwe siningati kusunda ena mukunena zondinyosa ndipo ndikumva siwane kuti kuyanyalishero kunondikunja ndikadadziwa mumandikonda mwina sinkadapita mukananena musandisowa mwina sinkadakiva chikondi chanu ndikatisowa ndendinangosanzika mwina moyo ukasintha kwina kotikakafika imfa ina imavuta sedi kuyiwalika unali nane zilozuloli pano ndine ndapita ndikadadziwa zikhala chonchi mwina ngadasazika ndiyesokuye adandikonda ndipo pano ndafika. Nanu ntawe yose ndipo tinkacheserana kuimbilana telefoni penaso kumayenderana kuuzana zakukosi sina kumabisirana ndipo palibe yankasiwa kuti titosalekana koma moyo ndiwofuta supanganika dziko lino ndilozunza abwino sakhalitsa munthu yemwe mudamukonda tate wakukondetsetsa pakimatenga amene ifeta wakondesetsa uli mtendere mtima mwanga poti kwangakwana